Sàr script. Air a dheasachadh gu math agus air a sgrìobhadh. Ag adhbhrachadh dèidheil agus a' brosnachadh sàr-mhathas aig a' chridhe a dhèanadh. Feuch mise ort! Bha biadh Eadailtis riamh a' còrdadh rium, ach le bhith a' fuireach ann airson bliadhna, chunnaic mi cho beag de stuth 's a tha iad a' cleachdadh, ach cho sgileil an taghadh agus an deasachadh anns a h-uile càil a nì iad. Le cùram aig gach ceum dhen deasachadh, tha am bathar nas buailtiche a bhith soirbheachail. 'S e a' chiad cheum sgitheanachd a thaghadh. Anns a' video mu dheireadh, choimhead sinn air eileamaidean deatamach an sgeòil. Cuiridh mi nur cuimhne a-rithist iad. Ann an sgitheanachd, tha caractar ann a tha ag iarraidh rud sònraichte. Tha sinn ga leantainn gu deireadh an sgeòil airson faighinn a-mach am faigh iad e. All right, ma-thà, trobhad. Trobhad. Fios agam gu bheil seo caran sìmplidh, ach air m' ònar, ma tha thu air falbh bhon phrìomh charactar ro fhada agus an rud a tha iad ag iarraidh, caillidh tu an luchd-amhairc. Sico, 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 Sico. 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 Nuair a tha sibh air geàrr-liosta de sgeulachdan a thaghadh, tòisichibh le bhith a' faighneachd nan ceistean seo airson gach tè dhiubh a sgrùdadh no a thoirt air adhart. Cò am prìomh charactar? Dè tha iad ag iarraidh? Cò às a bheil an strì a' nochdadh? Ciamar as urrainn dhuinn an t-slighe a dhèanamh cho doirbh 's a ghabhas? An e sgeulachd mhath a th' innte? A bheil sinn air ar beò-ghlacadh leatha? Tha tòrr sgeulachdan air an cur air dòigh ann an trì gnìomhan. A' faicinn chùisean mus tachair càil, an tachartas sònraichte agus ag èirigh gu deireadh an sgeòil, taisbeanadh agus co-dhùnadh. Faodar barrachd a chleachdadh, faodar a' chiad cheum a sheachnadh no bhith cruthachail leis, ach feumaidh an sgeulachd ur n-aire a ghlèidheadh an-còmhnaidh. Tha mi dìreach a' dol a dhèanamh suas sgeulachd còmhla ribh bho mhullach mo chinn. Bidh e coltach ri sgeulachd Road Trip ach le balach a' teicheadh bhon dachaigh. Bheir sinn ainm dha Noah. Tha e air a bheò-ghlacadh le seann dealbh dheth fhèin 's a theaghlach còmhla air tràigh air choreigin aig ceann a tuath Alba. Canaidh sinn an Dòmhnach, ged nach eil fhios aigesan air sin. 'S e deugaire a th' ann. Tha a phàrantan air dealachadh bho chionn ghoirid 's tha cùisean riaslach. Às dèidh argamaid le mhàthair mu dheidhinn turas sgoile, tha e a' teicheadh. Thuirt athair gum faodadh e dhol air, ach thuirt a mhàthair nach fhaodadh. Dè tha e ag iarraidh? A dhol chun na tràghad a bha sin. Ach tha seo a' riochdachadh miann eile, cùisean a bhith càilear agus sìth a bhith ann. Tha an loidhne seo caran coltach ri tonn a' riochdachadh slighe Noah. Air an rathad suas, feumaidh sinn duilgheadasan a chur a-steach. Chan eil airgead aig Noah. Mar sin feumaidh e lift fhaighinn le teaghlach. Cò? Màthair laghach, ach athair feargach, agus dithis chloinne mhì-mhodhail. Chan eil sin gu leòr. Feumaidh a' chuibhle a dhol flat. Tha e a' faighinn trèana gun tiogaid, ach a' teicheadh agus a' leum dhi san aghaidh mhòr. Tha an oidhche a' tighinn agus tha e fuar. Nis, leis nach robh a phàrantan a' bruidhinn ri chèile, 's dòcha nach eil duine aca a' saoilsinn chun a' mhionaid seo gu bheil dad ceàrr. Dh'fhaodadh e a bhith còmhla ri athair. Co-dhiù, tha iad a' faighinn a-mach gun do theich e agus a' dol chun na poilis. Canaidh sinn gun do chaidil Noah ann an taigh le doras fosgailte agus cù mòr. An ath latha, tha e a' faighinn lift ann an làraidh. Tha na poilis gun stad. Chan eil fhios agam dè, chan eil mi cho math air dealbhan a dhèanamh. Carson a tha na poilis gun stad? Chan eil cead dràibhidh aig an dràibhear, agus tha 20 in-imriche sa chùl. Tha na poilis mar sin a' gabhail nòta dhiubh air fad, tha Noah a' toirt dhaibh ainm agus seòladh eile. Leis gu bheil triùir eile ga dhèanamh, tha e a' teicheadh 's a' lorg àite air trèilear. Leis gun d' fhuair na poilis fios mu bhalach air chall bho Dhùn Èideann mar-thà, tha a phàrantan a' cluinntinn mu dheidhinn. An aghaidh comhairle, tha a mhàthair agus athair a' dèanamh às, mar gun robh fios aca. Tha Noah air tuathanas nuair a tha e a' faireachdainn beagan air chall. Tha e a' feuchainn ri fònadh ach tha am battery a' dol flat. Tha e a' dol gu taigh airson am fòn aca a chleachdadh, ach chan eil duine a' freagairt aig an dachaigh. Ag ithe dìnnear còmhla ris an tuathanach agus boireannach agus an dèidh fàs cofhurtail leotha, tha e a' faighinn a-mach gun robh iad pòsta roimhe 's gun do dhealaich iad mus do choinnich iad ri chèile. Ged a shaoilear gun robh iad còmhla riamh. Cuideachd, tha an tràigh san dealbh dìreach leth-mhìle bhuapa. Tha iad a' dol ann. Aig an tràigh sin, tha Noah a' togail an deilbh, a' dearbhadh gur e seo an t-àite ceart. Tha càr a mhàthar a' nochdadh, a phàrantan na bhroinn. Tha a h-uile duine a' caoineadh, ach tha iad cho toilichte càch a chèile fhaicinn. Tha Noah duilich agus a phàrantan cuideachd, a' gealltainn gun urrainn dhaibh a bhith nan caraidean ged nach urrainn dhaibh a bhith nan teaghlach mar a bha iad roimhe. Agus seo cnàmhan an sgeòil. Halò? Tha Zico agad? 10,000? 10,000. Tha an sgeulachd a-nis againn ann an cumadh glè mhath. Sgrìobhaidh agus cumaidh cho goirid 's a ghabhas aig an leth-duilleag phàipeir. Bhon a h-uile càil a th' againn a-nis, faodaidh sinn an-dràsta running script, outline, a sgrìobhadh. Dìreach sgrìobh a h-uile càil a tha a' tachairt sìos, cuin agus càite, pìosan còmhraidh, ma tha thu ag iarraidh. Ach mar as trice, bidh mise dìreach a' toirt cunntas dhen chòmhradh an àite a' chòmhraidh fhèin. Leis a' phlana seo, bidh an script furasta a sgrìobhadh agus faodaidh sinn barrachd tìde a chur seachad a' smaoineachadh air cainnt.